video យើងបន្តទៀតអញ្ចឹងយើងបានឆប់យើងបានរៀនមើល video មកណារៀងគឺរៀងជួររៀង full phone អញ្ចឹងគាត់រៀង full phone មើលក៏មិនធម្មតាទេអង្គការកណីប៉ុន្តែរៀង full phone គឺជារៀងមួយដែលពិបាកកណីជាងគេបន្តិចគាត់នៅមានច្រើនកណីដល់ពេលនេះគឺយើងជួរដល់ limit ទី2របស់យើងគឺរៀងមិនកំណត់អណ្ណលឿនអណ្ណអញ្ចឹងដើម្បីកណី limit រៀងមិនកំណត់អណ្ណលឿនអណ្ណគឺយើងត្រូវដើរបីជាងគ្នាក្នុងការកណីដូចគ្នាណាដូច limit រៀង full phone ដែរគឺយើងត្រូវការដើរបីជាងគ្នាជំនាញទី1គឺយើងត្រូវទាញអធិដែលខ្ពស់ជាងគេនេះគឺត្រូវទាញអធិដែលមានដឹករេខ្ពស់ជាងគេនៅភាគយកនិងភាគបែកដាក់ជាផងមតាដូចហ្នឹងសមួរសមួរអធិរួមដែលខ្ពស់ជាងគេនឹងចាំបន្តធ្វើការជាមួយលីមីតចូលអញ្ចឹងយើងធ្វើការអានស្មីយើងទី1គឺដើម្បីកណីលីមីតរៀងអណ្ណលឿនគឺយើងត្រូវដាក់បិជាទាញអធិដែលមានដឹករេខ្ពស់ជាងគេនៅភាគយកនិងភាគបែកដាក់ជាផងមតាដូចហ្នឹងធ្វើការសមួរអធិដែលមានដឹករេខ្ពស់ចោលដោយដាក់ជាមួយលីមីតចូលអលែងអានយើងស្ដាប់ថ្មីណាអាហ្នឹងគឺយើងត្រូវចាំគឺយើងត្រូវចាំការកណីទីជំនាញទី1គឺទាញអធិដែលមានដឹករេខ្ពស់ជាងគេនៅភាគយកនិងភាគបែកដាក់ជាផុសគោលតាដូចជាសមូរអធិដែលមានដឹករេខ្ពស់នោះចោលបន្តមកជាមួយលីមីតចូលតោះហើយយើងធ្វើការកណីលំហាត់របស់យើងគឺអត់មានអីញ៉ៃញ៉ៃទេគឺមានតែមួយកណីហ្នឹងទេតោះអលែងខ្ញុំហៅអាអាគឺនិយាយនេះមកឲ្យពួកយើងមើលបន្តិចអាស្មើនឹងលីមីតអិចខាត់របូកអណ្ណននៃអិចការ៉េបូកអិចបូក1នៅលើ2អិចការ៉េបូក4អិចបូក1អញ្ចឹងជំហានទី1នៃការកណនីលីមីតរៀងអណ្ណនលើអណ្ណនគឺយើងត្រូវដាក់បីជំហានជំហានទី1គឺទាញអធិដែលមានដឺក្រេខ្ពស់ជាងគេនៅភាគយកនិងភាគបែកអ្នកជាផុសគូតាធ្វើការសមូរដឺក្រេខ្ពស់នឹងចោលជាមួយលីមីតចូលតោះយើងមើលដឺក្រេខ្ពស់បំផុតអីគេយើងមើលនេះអានេះលីមីតយើងជឿគឺរៀងអណ្ណនលើអណ្ណនហើយចានេះឃើញអានេះ x ការ៉េបូក x បូក1 2x ការ៉េបូក 4x បូក1អញ្ចឹងដឹករេខ្ពស់បំផុតនេះគឺ x ការ៉េអានេះដឹករេខ្ពស់បំផុតក៏ x ការ៉េដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវការទាញ x ការ៉េចេញពីនៃភាគយកនិងទាញ x ការ៉េចេញពីភាគបែកដាក់ជាផងតាឥឡូវទាញ x ការ៉េចេញចុះអាមុនទាញ x ការ៉េដាក់ limit equation មក limit x ត្រូវបូកអណ្ណននេះយើងទាញ x ការ៉េចេញបើយើងទាញ x ការ៉េចេញគ្រប់ទួទាំងអស់ចាញ់ x ការ៉េដោយសារ x ការ៉េខ្ពស់ជាងគេវាអត់មាន x គឺវាជិះខ្ពស់ទៅមក x ការ៉េអញ្ចឹងយើងទាញ x ការ៉េចេញចែកទាញ x ការ៉េចេញសម1ហើយនេះទាញ x ការ៉េចឹងចែក x ការ៉េអញ្ចឹងសម x សម1លើ x បូកឲ្យ1លើ x ការ៉េមកថាបើយើងទាញ x ការ៉េចឹងគ្រប់ទួទាំងអស់ចែក x ការ៉េនេះចែក x ការ៉េចែក x ការ៉េចែក x ការ៉េចុះនេះយើងទាញ x ការ៉េចឹងដែរយើងមិនខ្វល់មេគុណទេយើងទាញអធិបានមេគុណប្រមាណតែទុកវិញដែរគុំខ្វល់រឿងមេគុណកុំឲ្យជិះក្បាលណាចឹងយើងទាញអធិ x ការ៉េចឹងអញ្ចឹងទាញអធិ x ការ៉េចឹងគណនេះចែក x ការ៉េបាន2ហើយនេះចែក x ការ៉េបាន4លើ xអានេះចាញ់ x ការ៉េបាន1លើ x ការ៉េណាបន្តមកយើងធ្វើការសមូរដឹករេខ្ពស់នឹងចោលធ្វើការសមូរ x ការ៉េចោលមកបន្តមកគេយើងធ្វើលីមីតស្ដាប់ថ្មីមកសេសិនមកចូលអាចជំនួសកុំអីវិញណា1បូកឲ្យ1លើ x បូកឲ្យ1លើ x ការ៉េបូក2បូកឲ្យ4លើ x បូកឲ្យ1លើ x ការ៉េបន្តមកយើងធ្វើការជំនួសលីមីតចូលជាជំនួសលីមីតដល់ x ស្មើ x 0 x 0យើងមិនគឺបូកណាន់ជំនួសបូកណាន់ចូលចានេះឃើញយើងមើលអានេះ1បូក1លើ1លើអណ្ណបូកឲ្យ4លើអណ្ណអណ្ណលើជាគេនៅតែអណ្ណដែរនេះ2បូកឲ្យ4លើអណ្ណបូកឲ្យ1លើអណ្ណប្រមាណដល់លើអណ្ណប្រមាណដល់លើអណ្ណ0ប្រមាណដល់លើអណ្ណ0ប្រមាណដល់លើអណ្ណ0ប្រមាណដល់លើអណ្ណ0ចំណុចឃើញ1លើមិន1លើ1លើ2អញ្ចឹងបើធានាការកណនីមានរៀងអណ្ណនោះងាយស្រួលទេគាត់តែទាញដឹករេខ្ពស់បំផុតនៅភាគយកភាគបែកនៃជើងផោគង្គតាសមមូលដឹករេខ្ពស់នឹងចោលជឿមួយលីមីតចូលជាការស្រេចណាតោះហើយយើងកណនីលំហាត់ B មួយទៀត B ស្មើមិន B B ស្មើនឹងលីមីតអិចខាត់របូកអណ្ណននៃ E ស្គុណ X បូក X បូក2នៅលើ E ស្គុណ X បូក X ការ៉េបូក5តោះអញ្ចឹងយើងមានទីមួយគឺទាញជំហានទី1ការកណនីរៀងអណ្ណលណ្ណគឺយើងដាក់បីជំហានជំហានទី1គឺទាញអធិរមានដឹករេខ្ពស់ជាងគេនៅភាគយកនៅភាគបែកអ្នកផលជាផលកំណតាដូចជាធ្វើការសម្រួលដឹករេខ្ពស់នឹងចោលបន្តមកធ្វើការជាមួយលីមីតចូលអីគេមើលអានេះមានអិចនេះអឺសុខណេះអញ្ចឹងមិនដឹងយើងត្រូវដឹងថាតើអិចនឹងអឺសុខណេះមានអាធំជាងយើងមើលវីដេអូទី1វាចាយអញ្ចឹងយើងដឹងថាអឺសុខណេះនេះធំជាងអិចដែលសារតម្លៃអឺសុខណេះគឺរត់លឿនជាងហើយខ្ញុំឲ្យយើងចាំបីករណីគឺអឺសុខណេះធំជាងអិចអិចធំជាងលែនលែនអិចអញ្ចឹងយើងចាំថា f x ធំជាង x ហើយ x ធំជាងលក្ខណៈអញ្ចឹងវាថា f x គឺតម្លៃធំជាងគេបងអស់អញ្ចឹងបើមាន f x យើងគិត f x ចេញទោះជា e ទៅ x ការ៉េក៏ដោយ x ការ៉េក៏អាចរត់លឿនជាង f x បានដែរយើងជឿសក្កៈអង្គុយដាក់លេខអង្គុយកណនីខ្លួនឯងគឺយើងដឹងហើយណាតោះ limit x ត្រូវបូកអណ្ណន
anh nên trên iPhone để chèn bên iPhone chính cảnh cục túi chèn iPhone anh nên chèn iPhone này bàn mán bàn mùi anh nên chèn iPhone này bàn bàn x nên là iPhone này bố gói pi nên là iPhone này đó chẳng anh nên trên iPhone để chèn anh nên bàn mùi bố gói ai cái đấy nên là iPhone này xa đây những tin iPhone chính cục túi đó chèn iPhone iPhone này small ram là iPhone iPhone này bây giờ thưa các mua cái tàu luôn được để khu luôn chào nhé thưa ca luôn à thế điện tin chính thưa ca thưa ca sử cho mắt ở phần này ở phần này cái sử dụng bàn ở phần này chạy ở phần này bàn ăn mùi ở đây sao màn mùi bột ỏi ếch nè lơ ở phần ếch bột ỏi pí nè lơ ở phần ếch bột mùi nè lơ ếch lơ ở ếch kể nè ở phần ếch bột ỏi rám lơ ở phần ếch ta dư mơ khơi mà anh ấy dư mơ limit ếch kết rõ bột năng ở phần ếch lơ ở ếch mà màn liền mơ vịt ổ môn limit ai cắt rõ bộ của nó này ai lấy ở vấn đề smartphone smartphone thì nó đặt sàn đấy được linh chiêng đặt sàn ở vấn đề đặt sàn ở được ở đặt sàn ở vấn đề thông chứng được thông chứng ấy chứ đặt sàn đầm này tôi chạy ở đầm này thông đầm này cứ được rõ phone tác bằng đầm này thông chạy ở đầm này tôi đầm này cứ được rõ đầm này thông nhé chứ đặt sàn thì limit cắt rõ bộ của nó này ai lấy ở vấn đề đặt sàn ở vấn đề được linh chiêng chứ đầm này được rõ phone chứ anh smartphone còn mà anh limit cắt rõ bộ của nó chứ limit ai cắt rõ bộ của nó này iPhone X mà smart bộ của nó cái này bộ của nó anh ấy bộ của nó mang lại lên nó so mang lại anh ấy đưa ra tên này iPhone X luôn chiếm hay luôn chiếm anh ấy smart so anh ấy đi khi ấy cái đấy mà anh được bài thông trên iPhone X iPhone thông trên trên bài tôi chạy bài thông khơi khơi so nhé anh ấy của mang lại lên nó khơi so trên khơi chỉ nói khơi mà mùi lửa mùi lửa mùi trên khơi mà mùi nè anh ấy cứ dân tiền video một người trái chẳng anh ấy cứ ca để dân tới cứ ca cả nếu cứ dân tới liền cứ do bìa vậy để dân liền một cái đào mắt cứ cặp bùng chụp nếu là bị ca cả nên làm hại cho mùi mùi đó sau c limit x cắt rõ bộ con non này ở phần x bộ ấy lên x bộ x bộ bộ mùi nên lớn ở phần x bộ làm x bộ lên x nhớ mà chắc là bên cạnh này limit đeo nón riêng nón là nón chỉ mình thường muối cười dân tới cả tin được để phun những kênh được kiểu được kiểu bán lại chưa phao cùng cả ta đó ở bấy chưa kia đây để phun phọt gì mà ơi phun ếch lần ếch hay lần ếch mười nát không những kề ạch chạy mà nón cứ làm ai thong phốt cứ ơi phun ếch chứ như tới cả tin ơi phun ếch chân chưa hạ cầm ơi phun ếch làm ếch lần lần ếch mười nát không chiếng lần ếch cứ trên bài tôi những kề phọt ếch ếch cứ làm ai này cả ra ơi phun ếch cứ thong những kề chứ tin ơi phun ếch chân chứng à phía do của tiền ưu phụng chứng phía bán của tiền ưu phụng là chèn chứng tiền ưu phụng là chèn bằng chẳng cũng tự dụng tiền chèn mà chứng tiền ưu phụng là chèn những tiền ưu phụng là tiền ưu phụng là chứ cái này phó phó mùi này phó lên x nên là ưu phụng x bốc out x nên là ưu phụng x bốc out mùi nên là ưu phụng x tỏ nên là màn tiền ưu phụng là chèn chắc lại phó màn mùi bốc out pram x nên là ưu phụng x bốc out lên x nên là ưu phụng x tỏ của giá sử dụng của ta đủ làm trời chúng mình thì tùy chúng mình thì lấy dân môn chỗ đó chúng mình bấy dân xe bưu xin mà ta mũi bố ai lên này ếch nên là ưu phấn bố ai ếch nên là ưu phấn ếch bố ai mũi là ưu phấn phấn ếch ta nên là mãn mũi bố pram ếch nên là ưu phấn ếch bố ai lên này ếch nên là ưu phấn phấn ếch ta sma mãn chẳng chúng mình thì bấy chuyên thời ca chúng mình limit chỗ ta chứ để sai limit cái bộ của non limit cái bộ của non chứ mà qua cái bộ của non mà mán bộ của non ở bộ của non khi bộ của non mang cái lớn non phồn nè chứ anh ấy khơi mà này anh ấy để sai đầm này ở phần đấy thông chương ấy chứ anh ấy mà mán này phồn anh ấy để sai tại lần ấy căn là tôi chương ở phần đấy ngày là chứ anh ấy mà mán này để sai thông chương chứ chúng mình tôi chạy chúng mình là thông đầm này mà phồn anh ấy đầm này tôi chạy mà thấy mà phồn anh ấy tôi chạy thông cứ mà phồn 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 chứ sao mùi lên mán mười lần mười trên chỗ này mà mán mà sáu mười chẳng có cái kẹt này liên biết liên à nó lừa non cứ như tại đau và nhẹ hiền thì tiếng mũi cứ từ cá tiếng đề về khuôn được kẹt gió được kẹt bánh đã chia kho cùng cả tài mình tạo mắt theo cá số mũi đề về khuôn được chó mình tạo mắt theo cá chỉ một limit thì mình chỗ đã xm x số cứ bộ của nó đều có đỏ non tay nhé cứ sai ta khi làm hạn bởi dương à lấy dân chọn mười điên à non lừa non điên là non lừa non tới chính đấy chẳng cứ mình được văn năng à vậy thì hiện tại chấm cứ bây giờ như này thời ca kẹt đi thì mình thì mới cứ tiên ạ thế để mình được cái phương kia được cái giới được cái bài này cái chiêu pháp phong vật tá số mua ạ thế để mình được cái phương này chó thời ca chỉ mới limit limit chiều thì hiện tại
bác chỉ làm nên cứ chặt những cái điện ngắn nón lửa nón chứ như chỗ đây cái chặt này mùi tiệt riêng chỗ đó limit điện mình cầm nát ăn nón đó đó ăn nón chứ limit điện mình cầm nát ăn nón đó ăn nón chứ được bây cạn thì limit điện mình cầm nát ăn nón đó ăn nón cứ dừng từ thôi dừng này chứ những bạn chạy chỉ pì mỗi hai mỗi cứ bộ sạch tiền phòng đá mỗi tiêu bộ ra đi là đi cả chứ một bộ sạch tiền phòng đá thời càng kẹt này xin hay là đi cả kẹt này xin tập ấy như thời càng kẹt này ngọt nè limit tiền mà cần nốt anh nó nón từ bóng phòng đá ở từ bóng sạch tiền phòng đá trên từ bóng sạch tiền để xa thì những bài chơi giúp bí sạch tiền hay nên từ bóng bộ và đại ca đưa vô bộ chi lệ là đại ca tới đấy chứ sạch tiền cứ nhân tại đa phi hiền con đã đa gì phi hiền đến chỉ minh thì mùi cứ tinh ạt rể đề rể của những cái đại chi phòng người ta đôi trái chúng mình limit châu tạm đầu nghĩ xu thế cứ đa phi hiền tinh ạt thế là mình đề rể của những cái đại chi phòng người ta chúng nó limit limit châu tiên ạ thế được miễn đề về quyền trên tại chế phòng của ta chỉ mình limit chúng kiểu chỉ phụ phạm phụ phụ ở những phụ phụ phạm tiền phòng đã đại miễn phụ ra đại ca của phụ đi về nữa ngay tương vị kiểu phụ đi về còn những tiên ạ thế được miễn đề về quyền trên tại chế phòng của ta phụ trách thừa ca chỉ mình limit limit châu tao dù mình hoàn chỉ mùi chẳng ách cái đấy ở phần đại mùi na của phụ hình kế đề về của phòng cái cứ ở phần đại chẳng tình ở phần đại chẳng chẳng mà limit ách cái đó bộ con nón này nhưng tình ước mình đã chênh chẳng cái này thì ước mình chênh và tình ước mình sẽ chênh cái này chạy nhưng mà chạy nhưng ước mình đánh chung mà mà mùi đó ai ai cái đấy nè lỡ ước mình ai bộ ai phát nè lỡ ước mình ước mình ạ chứ mà anh ấy khinh mà phone thở ổn anh ấy khinh mà phone thở ổn chung mùi chứ anh ấy khinh mà ước mình bộ phần ổn ước mình ạ mà bộ phần ổn của nó mùi thì mãi khinh bộ phần ổn vậy đấy phần ổn xưa cho bộ ổn đó anh ấy dùng mưa mùi tiền tỏ chẳng anh ấy cứ riêng là nón đỏ nón này riêng chỉ nói cho qua chè nón đỏ nón này ai phân bố nó cứ là nón anh nón đỏ đỏ nón này có chơi đèn nón đỏ nón này nữa chẳng không ca cái này limit đèn nón đỏ nón chỉ mình thì mới cứ tin được cái của những cái đã chia phòng của ta rồi chắc chúng mình limit chỗ tạm đầu tỏ chứ mà làm hai chiếc mũi nát được cái của phật ai cái đấy ai hay năng lần ai mũi nát thông cái ai cái đấy được có ai được có lần ai chẳng là thông cái cứ ai cái đấy chứ thì ai cái đấy chân mê cuốn dương bệnh kẹn dương bệnh mới từ mê con này dương tin ạ thế ba này anh ấy chạy ở bao nhiêu tin ấy kể tránh cục tuần ở chạy ấy kể anh ấy chạy ấy kể bán pram anh ấy chạy ấy kể bán pi l l x anh ấy chạy ấy kể bán lần x l x ấy kể đó còn tọa mà thua ca chỉ mới limit chỗ đại x pro mán cứ bộ của nón chạy anh ấy bộ của nón lấy chưa kể này được bộ của nón đấy nè đi khinh pram anh ấy khinh mán phone anh ấy khinh mán phone bộ của nón còn được số ở bộ của nón còn được phám khởi bộ của nón chọn phần này nhé quan hệ dân tinh ạ thế để biết được cái của chuyên chỉ cái ta hết chỉ mới limit cho tạm nhỏ chưa chọn được phần đấy đa là phi chỉ hiện là người ở bộ phận này tiền thỏm là bạn đằng đấy anh ấy không ăn được cơm cứ phù bồ cái kẹt nền anh ấy cũng cứ phù bồ bộ anh ấy cũng bộ bộ hàng chi sát cứ phù bồ người cái kẹt nền hoạt bạn đằng cứ dân chăm ở chỉ nói trên riêng ăn nón đỏ nón dân tinh được cái của chuyên chỉ cái ta chỉ mới limit cho má cứ trên mạng lấy vì ai chính bộ của nón cứ trên đỏ nón tay nữa tỏ dương mô phụ ra đại ca dương mô phụ ra đại ca tỏ chẳng những phụ ra đại ca có đạo phi hiến này bắt quả thế cư bản đạo phi hiến còn thể phi dùm hiến cứ bị một mảnh tĩnh nhé cư như thế đạo phi dùm hiến chỉ nên thứ mùi cư phụ đại ca cư cái đạo phi dùm hiến cư quân là phạm sát của việc ôi phụ ra đại ca cư như quân là phạm sát của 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 phạm đây là nón lớn nón những đang ngách thời gian mà bệnh hiền riêng cái này đến bệnh hiền nón lớn nón cứ những cái này bệnh hiền thì ạ thế được miễn đề kỳ khui kia thì giờ những cái bài đã chế phong của ta chúng bộ ạ thế được miễn đề kỳ khui cháu chúng nó limit chồ và ta anh ấy cứ miễn pi chuẩn bao nhiêu của đại ca bạn ấy của đề kỳ bạn ấy cứ dân tới đào pi hiền côn của phong chắc rồi giá cả này tăng lên miễn đề là nón lớn ở nón chương trang được khi tới đào pi hiền thì muốn côn của phong chắc một biết rồi giá cả này limit đến ở nón lớn nón kẹt nên limit tam đi là nón lửa nón đó chẳng dễ sọc đang cái thằng còn son ta một bé ba này đi được ba đi cái đấy ba đi được cái đấy ba mình ăn được bé nhưng đời ca còn ăn một bé là bé ba đi a cái đấy bé b cái đấy đứa co ba mình đi được bé nhưng đời ca còn son sao bị cái chưa đi hai món cứ này nữa cứ được to này đi dài nhưng tôi chạm được kia nữa chẳng đời ca còn son sao bị ba mình ăn được ba mình ăn được bé ba vì chân trong lịch cái đấy đời ca còn của mình a là b thì ca con a bố a bố b phần tay bởi dân trang lưu chỉ kíp bởi dân a là b thì ca con a kế bố a b bố b kế tay bởi dân trang lưu vi siêu sơ con buồn bởi dân a là b thì ca con a kíp bố b bố a b
bậc a cái đấy b bậc a b cái đấy bậc b b kia anh ấy cứ phong sao bậc b cứ phong bình về tới nữa chứ như tất cả quân viên nên từng ngọt nè chẳng để xa tay dương mới cái lực hạt a bây giờ ở lại dương cả bình phật mấy đặc biệt cái này limit riêng anh non đó non của cụ ra thì cả cứ dương thời thời chẳng nè cứ dương thời đau bị dịch hiền con người phong sao bậc b rồi trái cả này limit tam đến anh non lớn non lớn non to ở lại mình hạt a a mai a a mai nè limit x cắt rồi bộ con non này lúc này x kế đó muối đó đó ấy chứ người này khi đại ca lấy tay chúng nó chứ cái riêng này anh non đó anh non đó đó anh non chứ ở phụ đại ca ở bờ đi cái đấy nhưng cùng phòng một cái một vía cứ nhân ra lấy vị trí cả đấy chứ bảo vị trí đi cái đấy thì mới lấy vị trí cái đấy mới lấy vị trí cái đấy nhân ra cùng phòng khác thì mới trên cái đấy thằng này chứ ở miền A là B còn đường A bố A một B chứ như mà năng limit x cắt rồi bộ con non này chẳng để sao này miền A độ B chẳng để sao cùng phạm sai cái A bố độ B chẳng nhưng đã mình x kế độ muối độ x chẳng để đa tuy cho A độ B hai dân quân này kế x kế độ muối chẳng bằng phạm sao viết bàn này đó anh ấy bộ dân mấy quân mặt hai đấy bỏ bỏ kê miền bình đẳng ngón bỏ kê miền bình đấy hả tay dân quân mặt hai bình đấy bỏ kê đó bởi dân quân mặt hai bình đấy bỏ kê chiến thời chạy những bình đẳng bình đấy chiến thời chạy những mảnh x kế độ muối bộ ấy x mình toa máu chưa mừng chưa đủ muốn nó chơi chưa đủ muốn a a kể đọc b kể đấy mày a kể đấy a đọc b cái tao b mày a đọc b cái tao b mày a đọc b cái tao b mày kể a đọc b cái tao a bố a bộ b mày a kể đấy đọc b b kể đấy chẳng như ai chuẩn ban chỉ anh lưu chỉ kể chứ anh lưu chỉ đại nhỏ chẳng sao ấy kể đấy đọc muối đọc mán đó đó ấy cái đấy to chân ý nơi lơ mà ấy cái đấy đó muối bố bột ấy nữa to mà màn tiếp để xa nhưng đạn hoạt kho ở đây chứ cả này làm đang đến đó. Limit ấy cái đó bố của nó này đó mới bộ mới ở hết nhưng ở đây cái đấy cái đấy cứ cứ ở sát đó mà đó môi này là cái đấy này cái đấy đó đó môi bố bố ấy chương như mình nhưng chỗ anh ấy chỗ đây nó bởi chỗ chỗ mình chỗ đây nó lên nó thế cứ như chỗ này chỗ anh ấy khơi mà để sao nên đây chỗ này chỗ cho anh ấy khơi đó đó môi người lên mà anh ấy khơi nhà nó nè ấy cái đó nó chính là ấy chỗ nó anh nó lọ muối người ta nó anh nó lấy chiếc cái đấy anh nó mới chỉnh cái đấy này anh nó anh ấy khơi nó chẳng khơi bố bố bột nón, bột mang cái lửa nón, cứ khơi, khơi sồn, nè, bột mang cái lửa nón cứ khơi, khơi sồn. Để sao vì mình chưa cạn này nón lửa nón, bao mình chưa điền nón lửa nón, riêng chỉ nói là này lại chưa tạm đoạn, mà ta bây chưa cạn này điền nón lửa nón, riêng cạn này ta mặn nón lửa nón tiệt nè. Sao? Lấy chữ mười mặt bề, mặt bề bây giờ, mà nè, limit, x cắt rò, bộ con nón này, x đo ai đi cái này, x cái đấy, bốn x bốn bộ phạm chẳng cho cái này đấy anh nó đó nó được nghe tai được khi nhập bộ ra đi cả nữa ta những cái này đã nhập bộ cái này to chẳng ví dụ bộ ra đi cả chỉ riêng anh nó bố hay là nó đó nó tai ví dụ bộ ra đi cả chẳng bộ ra đi cả riêng cùng một phần chắc với còn phần bao nhiêu việc bà này ra đi cả bà này thì kể tài liệu vị trí kể đặc biệt liệu vị trí kể tất cả bao nhiêu miền a đó bấy nhiêu tất cả quân a bố a bộ b chứng mà này limit extra bộ của nó này anh ấy nhưng ở những quân đặt đó x cái đấy bộ bốn x bộ pram cái ta ơi chẳng dương miền a đó b nhìn thấy cả quân a ở b chẳng a x bộ coi đi cái này x cái đấy đó bốn x bộ pram bộ bốn x bộ pram dương quân thay một kế bên đây đó bảo quân bảo thay một kế bên đó sẽ chạy một kế bảo kế bên đó mới được phá tung tía đàm chúng ta kệ này cái nội chia dương thời dương nát ở bên được phá tung tía đàm ở bản đó tại nó chưa được một nữa pin nó chưa được một nữa a đọc b cái tao b mày mày gì a đọc b cái ta ao a bộ b mày gì mày a cái đấy đọc b cái đấy chẳng ai cho ai ban xe ban chia limit extra bộ của nó này anh ấy ban anh ấy lấy chữ cái đấy đọc ao a thằng con lấy chữ cái đấy đạt chứ chắc ban x cái đấy đọc bốn bộ bốn x bộ ram nơi lấy cái ai vẫn lấy được sai nên tại bộ lấy cái đấy này x kế đế bộ 4x
bốn một trăm nhé tao con tự liên mà nâng limit ai cái đồ bộ con non này anh ấy bạn ấy cái này bạn đó ấy cái này không chưa tới đó bốn ấy không chưa tới đó đó pram như lấy ai bộ ai lấy cái này này ai cái này bộ bốn ấy bộ bộ pram tao mà nâng limit ai cái đồ bộ con non này nè ai cái này phong ai cái này ở sao đó ấy đó bốn ấy đó đó pram như lấy ai cái này bộ ai lấy cái này ai cái này bộ bốn ấy bộ bộ pram tao dưới thứ cái chúng nó chưa mớ anh ấy chưa có khi ăn non chưa đi ăn non lên non đấy bà chưa riêng bà mình chưa đi ăn non lên non đôi khi cả này làm hạn như riêng mấy cả này làm hạn ní bà vẫn kêu nó về vẫn xịt xuống rồi xuống bùa má câu cả này ní vì mà mình chưa cả này đi ăn non lên non chúng nó làm lại chưa riêng mình hạn ní chưa cả này ăn non lên non tại bà chưa cả này ăn non lên non nhưng thôi tam cả này ăn non lên non kia chứ nếu mấy cả này ăn non lên non đau của mình thì hiến bây chỉnh hiền thì mới được mũi thì nhà thế là miễn đề gây cua thì thế giới được bài đã chỉ phòng người ta xuống bùa thế là miễn đề gây cua cho chứ mới limit thì biết chỗ tao anh ấy ai cái cuốn phân kế anh ấy mình ai chứ chẳng khi ai để chi cái ta mà không qua chơi anh ấy là cuốn cái đạn lông mà nè mà chỉ qua chơi này anh ấy tính ai chơi cái ta tính ai chơi cái ta này sợ độ mà độ bốn bộ pram lớn lợi ích tao ai chỉ làm như ai chứ nè chẳng anh ấy đây cái cuốn phân mà anh ấy phải chơi thứ được cái mà lấy tin tìm mười người anh ấy xung ra để cài tin ra để cài muốn chẳng tính ai để chi đã chi phong một ta không tính ai cái chơi bởi tính ai cái chơi này sợ mà mũi bộ vai buồn lợi ích bộ pram lợi ích ai cái đấy nè chúng xóa màn tiệt nhưng thưa cả mình tranh phấn để xa khăn lựa mình ấy chúng oai tia nhé chúng đạo bình đại mà à khăn lựa oai tiếng đạo bình đại mà nó chúng oai tia nhé chúng đạo bình đại chúng đạo ấy cái ta oai đọ bốn bộ oai pram lựa ấy tỏ ấy tượng đại ta này ở bên tranh bàn đấy chúng rút muốn vừa dừng rư này á còn ấy bề nhưng bạch sự ban chưa rư này á còn ấy rư này này bề chả đấy rư này a con này bé mà rư này a con này rư này này bé cho anh ấy chụp hoa con à anh ấy chụp hoa con này anh ấy đa từ chữ a này đa từ chữ bé chúng ai phát ban chữ rư kề này ta rư kề này ấy kề mà mán mà ấy hiểu lẽ chúng nhận trên ban chỉ x bộ ai anh ấy trên mặt bàn x rư này mỗi bộ có bốn lượt x bộ pram lượt x ấy kề nhé miễn x ấy kia tiền trên bàn này tiền trên bàn đó chúng mà này limit ai cắt rồi bộ con non này anh ấy kể tụi mình ai kể đọc bốn bộ ai pram lơ ai nó lơ tính ai chính bạn ai anh ấy pha mán muối anh ấy tính ai bạn pha muối ta muối quân phần năng phần năng dài muối bộ ai bốn lơ ai kể bộ ai pram lơ ai kể nhé to với cái phần một cái ta rôm chào bạn đấy phần cái ta rôm chào cho pha mán limit ai cắt rồi bộ con non này cái anh ấy phần một ai bắt pha đọc bốn bộ ai pram lơ ai nếu sau mũi bộ ai rứ này mũi bộ ai buồn lợi ích kể ở buồn lợi ích làm buồn lợi ích bộ ai pram lợi ích ích kể đó trên chỉ nói chùa muốn tọa má thưa ca chỉ muốn hiểu biết chùa lạnh bộ chẳng lạnh ích nói bộ nữa bộ còn non mang ai lừa non sồn còn ai lừa non sồn mang ai lừa non sồn chẳng anh ấy trên anh ấy mũi sau mũi mũi khi được ghé bán mũi mũi độ mũi pì buồn đọ buồn chạy đọ và buồn đọ buồn chạy pì khi đọ mán đó vì miết chỉ mãi bỏ bởi vậy đấy. Tỏ riêng trọng liên miệng một tiết từ cả này riêng trọng cả này liên miệng một tiết từ cả này liên miệng riêng. Ăn nón đó ăn nón ăn nón. Đang bay thưa ca cả này liên miệng riêng ăn nón đó nón miếng miếng pì thì mới được bộ phận để tiến. Riêng tới ra ba pì cả này tin được lấy quỳnh kia này kia do được tin được lấy quỳnh kia chỉ phòng một tá thưa ca chỉ một liên miệng trội. Phần tá bao bì chiều bộ ra để cả rồi thì pì thì mới tới giờ thưa ca cùng phòng trang phòng với nhiều việc. Riêng tới ba pì chỉ hiện được ní. Con nâng của phong trang thì còn phong bình học viết thôi thấy cạn thì biết tam viên ở nón lớn ở nón lớn ở nón nè chọc cạn này limit điền ở nón lớn nón chấm chọc pi cạn này đấy dương cho đo limit trong cái cứ riêng mũi con ở nón chấm một bộ limit điền mũi con ở nón cứ dương cao được một số xa cứ nick cứ được một bộ viên đấy chấm trong cái cứ limit điền ở nón con ở nón mũi con ở nón chứ nếu bây cạn này limit mũi con ở nón cứ dương cao được một buôn được một limit cái tập bộ con nón này mũi bộ ai mũi lệ ách bộ mũi mỗi bộ ai mười x lượng chỉ x x chẵn ba limit x cho bộ còn non này mỗi bộ ai mười x lượng chỉ còn x mà ở chẵn gì mười chúng ta chưa mới mười toán là lượng non phồn chẵn chẵn anh ấy kinh chừng ấy là non chẵn mười phần non chẵn mười phần non mà ở nhé chẵn chừng thì mới chưa được một lần chẵn limit x cho bộ còn non này mỗi bộ ai mười x lượng chỉ còn x mà ở limit x cho bộ còn non này mỗi bộ ai
Mùi lệ anh ấy ơi dưỡng đấy ơi ơi này anh ấy tuy tại là còn sao mùi tại nữa mùi bước ai mùi lệ ơi này anh lương dưỡng con ơi anh smart smart ở được nhiều limit ấy cái phone này giờ mà anh ấy phone chứ anh ấy mới phone nó phone chứ mà ai mà anh ấy phone cứ là nón chứ mùi phone nón đá cứ smart ở chứ limit ấy cái mùi bước ai ơi limit ấy cái phone này mùi bước ai ấy dưỡng con mùi ấy smart smart ở limit ấy cái phone này mùi bước ai ơi này bước ai mùi lệ ơi này smart smart ở buồn ấy cứ chia rụp của môn thế nè chẳng đâu mấy kẹt niệm mắn cứ dân thời ca cho chăm được một lượng buồn đằng thôi mấy anh tin được một lượng buồn này chăm á cứ dân cho hai mươi phần nón luôn tỏ lấy những đo làm hạt bồi dưỡng hạt bồi dưỡng cứ anh ngủ vạ thế nữa tỏ nhìn đâu cái này limit riêng một phần nón chẳng áp mà limit ai khát rồi số này mỗi bộ pi ấy này lớn ấy này mỗi lớn ấy nhé mỗi lớn ấy nhé chúng limit cái số này mỗi bộ pi x lớn lớn x chứ như mày anh chẳng cứ limit cái số chứ mỗi cả này cứ limit cái số bao mỗi lớn x cái cả cái bài và limit cái số này mỗi bộ pi ở mỗi bộ x cái cả cái bài mỗi lớn x ta bao limit cái số này mỗi bộ ôi này x cái cả cái bài ôi này x chứ như mày limit cái số ba cái x cái tan là ôi được không chứ này pi x cái cả cái bài mà mỗi lớn màn x mỗi lớn pi pi x chứ như anh sẽ bàn chia limit x cái số này mỗi bộ ở pi x bỏ pi x tất cả các bài màn x tất cả các anh pi x ta bây giờ mình x chúng mình đặt pi lưu vực kia chẳng còn màn với còn đường pi ta vẫn đang smart cái vẫn đang smart smart ở nhé vẫn đang smart ở à vẫn đang cứ smart ở ta được một video limit cái số này mỗi bộ pi x lấy cái ai mỗi x cứ smart smart ở chẳng tìm màn ở ta sẽ còn màn ở cái này chạm đi một điều b limit nè cái này nè cứ bộ con nón limit ai khất cho bộ con nón này mỗi bộ ao pi lệ x thì cả cái bài x tỏ nhưng mà này limit ai khất cho bộ con nón này mỗi bộ pi lệ x thì cả pi lệ x thì bài x nhớ mời cái này bộ con nón ba cả nhưng mà cả này bộ còn non chẳng mà cả này bộ còn non mỗi limit cái tờ phone này mỗi bộ ai mỗi lứa ôi này anh lứa tất cả các bạn ôi này nhưng mà anh ấy ba nhưng mà bạn ấy mỗi chẳng phải mỗi này tất cả tất cả này tất cả mỗi này chẳng nhưng mà này mỗi bộ